Pagirumdum sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atinder kan banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone, likayan ang paggamit nin cellphone, pagpicture o pagtext kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa, mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon in Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po sa pagpamibi kan Oratio Imperata. Pamibi para sa katuninungan sa kinaban. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Maheherakon asin maugayo na Ama, daika masasabutan nin si Isayman na nagsasabwag nin iriwal, day pwedeng mag-ako sa imo an si Isayman na namumuot sa byulensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kawarasaan, byulensya asin kagadanan, rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad, asin katuninongan, lugod paman si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katuninungan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan, asin nakakalupog, nabutasan na an sa indang mga amonisyon, ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan, nasunodon ang leikan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay, surugon asin paglingkudan ang kagabsan, kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tawo, na makwa ang ranga asin kusog kan mga naghihingawa para sa katuninungan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay, siring man na ang lambang saro sato, magpuon ang gad asin dayupot na maglakaw, sa dalan in tunay na hostisya, pagkaherak asin katuninungan, kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninungan. Amen. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa liwat, Diyos, maray na aga po mga tugang, ngunyan iyoan ika-16 na Domingo sa ordinaryong panahon, isabay ta po sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon, pasasalamat kan mga minasunod, Anonymous, in honor of Virgin of Saint Joseph, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Mr. and Mrs. Marlon Obis and family, for birthday blessings for Francia and Thalia, sa kahagadan ni Jenny, Malvar family, Dumikel family, Sally Bahamonde, Maria Teresa Arcilia,
in honor of Santa Maria Gorete, and in honor of Our Lady of Mount Carmel, ni Leo and Cynthia Ramos. Pasasalamat man ni Mr. and Mrs. John Abiliano and family, and Emma Chan and family. Para sa espesyal na kagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, for good health, protection, and victory in Taekwondo competition, sa kagadan ni Mr. and Mrs. Marlon Obis and family, for healing and recovery of Cecil Malvar, kan Malvar's family, for family, friends, and own healing, sa kahagadan man ni Jenny, for healing of Father Ching Penetrante, sa kahagadan ni Rico and Penetrante family, sa special na kahagadan man ni Joe Robertson Lee. Para sa kapahingaluan kan mga kalag, sa kalag ni Teresita, kan Graheda family, Emma, Robert Sr., Robert Jr., ni Darlene Advincola, Romito, ni Ernesto Olagar, Dorotea, kan Bitara and Apuli family, Froilan, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Eduardo, kan Mendoza family, Milicio, and Vicenta, kan Asopardo Cantara family, para sa kalag ni Juan, Gloria, Pilar, Silvias, Antonio, Ruben, Higino, Androwanito, Miriam, Roland Bendon, sa kahagadan kan Asopardo Cantara family, Dexter, and Evangeline, kan Asopardo Cantara family, Adelina, ni Ricky and Karen, Consolacion, ni Melchora Barasona Asopardo, Felix Jr. and Felix Sr., ni Eugene Felix Tripolca, Arceli, kan Malaka family, Terso, ni Dr. Jean A. Merandilla, Adriano Nicolo, ni Adrian P. Quebral, Noli and Socorro, ni Cristel Orozco and siblings, Lorenzo, Josefina, Espiridion, and para man sa kalag ni Teresa, kan Dumikel family, sa kalag ni Erlinda, sa intensyon ni Elmer Villarasa and family, Josefina, Canabion family, Violeta, kan Morcoso family, Emmanuel, ni Lorna and Ryan Labanda and family. Banwaan ng Diyos, matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Hayupon niya to ang trompeta, asin magtugtog sa arpa. Good morning. Good morning, Father. Nagkakatiripon po kita ngunyan, aldaw nin Domingo, sa pag-umaw asin pagpasalamat sa kagurangnan, sa ngaran ka nama, kan aki asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong Nasa Espiritu. ika-16 na Domingo na po kita sa ordinaryong panahon, padagos ang kagurangnan, na nagpapagirumdum sa to sa paagikan sa tuyang liturya sa ngunyan, na kita padagos siyang tinatawanin, tsansa asin oportunidad na makapagsulsol, makapagbagong buhay, asin makabalik sa iya. God would always give us chances.
and opportunities to change. But time will come that these second chances that God would continue to give us might be our last chance. During the harvest time, the judgment day, the weeds o mga upi-upi isiseparar sa mga marhay na banhi asin trigo. Ngunyan bidbidon ta po an sa tuyang mga pagkukulang. Ihagad ta ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkaligo kitang magselebrar, kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, talagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang tang Diyos. maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay, nadaing kasagkoran. Amen. Mag-umaw kita sa Diyos, sarabay kitang mag-awit kan kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katoninongan, sa mga kawong marahayan buo. Ginoo maumi ka, rinurugyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, ulikan nagulamong kamurawayan, kagurang na Diyos sa langit mo, Diyos amang makakamhan, kagurangan na King Bugtong Hesu Kristo, kagurangan na Diyos, Kordero kan Diyos, hati ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan tinaban. Ako aan sa mong pakimaheran. Ika na nagtutukaw sa to kanama, kaheraki kami. An banal ikasanaan kagurangan, ikasanaan urok kahalangkan. Yesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamuramayan kan Diyos Ama,
Pamibi kita, kagurangnan kaugayian sa imong mga nasasangkuban, asin kahiraking padakula sa inda ang mga balaog kan sa imong grasya. Tanganing, sindang mainit sa paglaom, pagtubod asin pagkamuot, danay na magpadagos na nagbabantay sa pagutob kan sa imong mga pagbuot. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Enot na babasahon. Sa enot na babasahon, pinapagirumdom kita na ang Diyos iyo ang burabod kanostisya asin pagkaherak. Nagpapahiling kan sa iyang pagpasensya, asin pagtao sa iyang mga aki, nin oportunidad na magbakli. Pagbasa sa libro nin kadunungan. Ang gabos na bagay nasa pangataman mo, asin mayo na nin ibang Diyos na atubangon, tanganing patunayan na tama ang sa imong paghukom. Ang sa imong kusog, iyo ang ginigikanan nin hostisya. Pwedeng mahira ka sa kiisay man, huli ta ika ang kagurangnan kan gabos. Ipinapahiling mo ang sa imong kusog, kung ang mga tao nagdudua-dua sa kapanuan nin sa imong kapangyarihan. Pinapadusahan mo ang si isay man na nakakamidbid, kan sa imong kapangyarihan, alagad, daiyan ninda pinapahalagahan. Maski mayong sukol ang sa imong kapangyarihan, alagad saro kang mahihirakon na hukom. Pwede mo kuta nang gibuhon sa mo, an anuman na buot mo, alagad, matinios mo kaming pinaghahadian. Huli sa mga bagay na ginibo mo, tinukduan mo ang sa imong banwaan, na ang sarong matanos na tao, dapat man na maging mabuot. Ang sa imong banwaan, tinawan mo nin dakulang paglaom, sa pagtao sa inda nin panahon, tanganing magsulsul kan sa indang mga kasalan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ika kagurangnan, makagaya-gaya asin mahuyo. Ika kagurangnan, makagaya-gaya asin mahuyo. Ika kagurangnan, marahay asin mapinatawad, mayaman sa pagkahirak sa gabos na maimbod sa imo. Himatia kagurangnan ang sakong pamibi, hinanyuga ang tingog kan sakong pakimahirak. Ika kagurangnan, makagaya-gaya asin mahuyo. Ang gabos na nasyon na ginibo mo, maarabot ta magsasamba sa atubang mo. Kagurangnan, asin papamurawayon ang sa imong ngaran. Tadakula ka, asin nagigibunin mga nangangalasan. Ika o Diyos, ika sana. Ika kagurangnan, makagaya-gaya asin mahuyo. Alagad ika kagurangnan, Diyos na mahihirakon, asin maugay matinios, asin mayaman sa pagkahirak sa katutuuhan. Lilingya ako asin kaugayi, itao mo an sa imong kusog, sa imong surugoon. Ika kagurangnan, makagaya-gaya asin mahuyo. Ikaduwang babasahon. Sa ikaduwang babasahon, ipinapasabot ni San Pablo na ni Espiritu ang nagtatabang sa satuya, lalo na kung kita nagluluya. Siya nagpapamibi para sa satuya sa mga oras na dai na itao, na dai niyato aram kung ano asin paano ang pagpamibi. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, siring man tinatabangan kita kan Espiritu sa satong mga kaluyahan. Day kita tataong mamibi, siring sa maniniko. Alagad ang Espiritu na mismo ang nakikimaherak sa Diyos para sa to. Sa mga inagrangay na daita ikakapahayag sa mga tataramo. Ang Diyos na nakakaaram kang nasa puso ng tao.
nakakaaram kan buot sabihon kan Espiritu. Hulita ang Espiritu namimibi susog sa kabutan ni Diyos para sa mga banal. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, ipagrokyo po niya to ang banal na ebanghelyo. Diyos nagdadamog ako sa mga kataramon mo. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ang kagurangan, mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagrokyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Saro pang parabola ang inistorya ni Jesus, ang kahadayaan ni langit na kakaagid sa sarong parauma na nagsabwag nin marhay na banhi sa iyang uma. Alagad sarong banggi, bantang tururog, ang gabos, nag-abot ang kaiwal niya, sinabwagan nin mga duot ang uma. Sa kanaghali, kan nagtalubo na ang mga banhi, dangan namunga ang mga ini, nagturunga ang mga duot. Kaya nagduman sa parauma ang mga surugoon na sinagapot kagurangnan ba kung marhay na banhi ang isinabwag mo sa imong uma? Tadaw tamay mga duot na. Kaiwalan kagibo kayan ang simbag niya. Buot mo, nagabuton mi ang mga duot, ang hapot ninda. Nagsimbagan parauma dai, tatibaad magabot pati ang paroy. Pabayai sa nang magtalubong sabay ang paroy asin ang duot, sagkod na tig-anihan, pag-ani, papagabot kong enot sa mga paraani ang mga duot, dangan ipapabugkos ko nganing suluon, pagkatapos, ipapaani ko ang paroy, dangan ipapasaray ko sa harong-harong ko. Mga tugang marahay na bareta kan kagurangan. Gubaw sa imo, Kristo. Good morning. Nakapundo ako ta halawig sa ebanghelyo pero may nakalaag na parenthesis pwedeng luktusan. Kaya linuktusan ko. May duwa pang parabolang kasunod ini. Ining nadangog niya itong the parable of the weeds and the wheat. Parabola kan upi-upi asin marhay na banhi. Ako untaman sa dai mga tugang, kita gusto ta pag may problema kita, igwatulos nin solusyon. Yes or no? Yes. We always want instant solutions to our problems. Dapat tulos-tulos, may solusyon, tulos-tulos, may kasimbagan. Naramdaman ko itong sarong lalaki na may ataman ng mga baka. During summertime, dry na maray sudaga, kadaklan kan mga duot, mga awot, brown na ang kulay, di dahil nagkakaon ka ito sa iyang baka. Kaya ang ginibong solusyon ka ining lalaki, nagbakal po siya kada baka niya, binakalan niya nin green sunglasses. Yan. Problem solved. Pag sinulog sa baka, pag hiling niya kan alang na awot, green, so kinaon niya. Pero ang problema, panibagong problema ang nagluwas. Kan mainom na nin tubig subaka, paghiling niya green. So daay man ininom kan baka, gadan man giraray subaka. Saro pa, igwang sarong lalaki na kada mapaopisina siya, malaog siya sa sasakyan niya. Permi niya pong nalilingawan sa iyang eyeglasses. Kaya, ang solusyon na ginibo niya, he was forgetful about his eyeglasses.
Oral daw na lang naginibukan Diyos pag malarga na siya pa opisina. Pero may nawawalat sa laog kan harong sa iyang eyeglasses. Ang ginibo niyang solusyon, so windshield kan sa iyang auto, pinalagan niya kigrado. Namalingawan niya man, so sa iyang eyeglasses, may grado na so windshield. Ang problema, nasolusyonan nga ni ito, panibago naman ang problema ang luminuwas. Ano ito? Pagkasabay niya si misis niya, nagsasakay duman sa sasakyan, perming nagsusuka, tanalilibong, ikaman daw magsakay sa auto na ang windshield may grado. Mga retrato ini ang sinihemplo na kita perming gusto instant solution sa satuyang mga problema. That's why sometimes we become too impatient about ourselves. We become too impatient about other people. We are all like that. We are all like that. Kadakla na beses. Many of us are like that. We want instant results. We want instant success. We want instant healing. We want instant solutions or even instant holiness. Kaya magayunon po ining pagirumdom, ining nadangog tang ibanghelyo ngunyan, tigpapagirumdom kita kaini. Daat sa tuyang Diyos, bakong Diyos na naghihidali o minamadali po kita. God is always patient with us. God never gives up on us. Dain niya kita sinusukuan. Kaya nga ni, digdi sa Ebanghelyo, sarukan mga magayon na leksyon na pwede tang manudan, na ining Diyos na igwa kita, sarong Diyos na mapagpasensya. And so He allows the wheat and the weeds to grow together. Tinutugutan niya na sa kinakban, ang maraot na pinagre-representar kang duot o rikot o mga upi-upi, magtalubo kasapay kan mga marhay na banhi, asin, trigo. Sabi baga kan surugoon, ano ngaya? Garabuton mina? Iyo baga susabi sa saindang amo, arami nagtanom ka, mga marhay na banhi, ngataon yan, taigwanin mga upi-upi. Sabi kan amo, gibo iyan kan sa tuyang kaiwal. Gibo iyan kan demonyo. Which is very reflective kay itong inaapod niya tong impulsive tendency of man. Pag may maraot, dapat iradikaron. Igubagang panahon na su presidente ta, su mga adik-adik, pinagadantulos, bako. Dapat haliw na sinda sa kinaban, kaya baga hanggang unyan, buruhay pa. Haliw na tulos. The impulsive tendency of man. But no, sabi, kan kagsadiri, kan tatamnan, let them grow together until harvest. Why? Ano ang rason? Because what looks like a weed today may still become wheat tomorrow. Baka ngunyan, upi-upi. Awot. Pero pwede man, pag-abot kan panahon, siya magin sarong trigo o marhay na banhi. That is how God treats us. Padagos ang Diyos na minatao sa tuya nintiyansa. He does not easily condemn us. He patiently waits for us. Hinahalat niya ang sa tuyang pagbago. He gives us another chance, another tomorrow, another opportunity to change. Ang problema minsan kita, we become impatient with others. Yung baga, minsan ti sabi ta, iyan ngayang tawong iyan, dahil naman ngayon mabago. Wala na ngayon na pag-asa, Padre. Pero anong tigsasabi kan Diyos sa tuya sa paagi kaning Ebanghelyo? Halat ko na, I'm still working in that person's heart. So that gives us the impression na sa kinaban po, there is no such thing as
instant or simple remedy, simple solutions sa gabos na bagay. And kung nagpapasensya sa tuya ang Diyos, nagpapasensya sa satuyang kapwa, parehas na pasensya ang tinatao niya sa lambang saro sa satuya. The same patient He continues to show us. Kung nagiging mapasensya siya sa iba, kita man, rumdumunta, nag-aako man ninsiring na pasensya, hali sa satuyang kakurangan. Ikaduhang halipot na punto, as in gusto ko po ining ikonektar, digdi sa pipabasa sa muya ngunyan, na pastoral letter, hali po sa CBCP. Oy, nagralaan sumata. Kung basahon ko po ini, mga 8:00 kita matapos. O, i-summarize ko na lang po sa Indo. Ang second point po, sabi digdi sa parabola, while waiting for God's justice, ibig sabihin, pag-abot, kan panahon nin paghukom, itong harvest time, panahon nin pag-ani, dapat daa kita po magtarabangan to carry one another's burdens with compassion and hope. May pagkaherap, as in pano nin paglaom. And that is precisely the message of the CBCP pastoral letter. Yan. Na nagpapagirumdom halik sa mga obispo kan bilog na Pilipinas, tigpapagirumdom kita kaini, nakadaklan palan kan mga tawo ngunyan, kadaklan po kan mga tawo ngunyan, nagkakarga, nin natatagong mga gabat. O, baka ang kataid mo may pinagdadaanan, o sabi nga ni ngunyan kan mga netizens, may mga hugot sa buhay. Kadakol na inaatubang nakadipisilan sa buhay. Ang kadaklan kaini, daita man po nahihiling, not all wounds are visible. And so the bishop, and sa tuyang mga obispo, pinagmimidbid, lalong-lalo na ang sa tuyang mga jóvenes, kunyan. Many young people silently struggle with anxiety. Remember that news? Sunang badil, daita man basta-basta ito mahukuman, siguro may pinagdadaanan sa buhay. Napupurisaw, some battle with depression, others suffer loneliness. Siguro nagdadakula na mayong guidance kay magulang. Addiction, family problems, or bullying, or the pressure of social media. And all this cause these mental struggles in them. Lalong-lalo na sa satuya pong mga kahobinesan. Sabi nga ni Kayan, a smiling face does not always mean a peaceful heart. Yeah. Minsan may ribuko na tao, matarakason sa room, nagpapaugmakan iba, ito palan, may pinagdadaanan. Yung baga, minsan may mga maribukon, terming nakaulok, nakangisi, pero deep within, they are going through a lot sa saindang buhay, dakol na pinagdadaanan. Kaya the bishops remind us, sa paagi po kaining pastoral letter, na enot sa gabos, dapat ang midbidon, that mental illness is not a lack of faith. Dahil ibig sabihin, nag-aagi kaning depresyon, nag-aagi kaning kadipisilan, wala kaning pagtubod. It cannot even be considered as a punishment from God. If you are going through a lot of hurdles, difficulties, problema sa buhay, bako ibig sabihin po kaya, pinapasakitan, pinapadusahan ka kan Diyos. O kung nangiturog ka sa misa, bako ibig sabihin, pinapadusahan ka kan Diyos. O, madali ka na nga ning magadan, nakapiyong ka na. O, kaya sabi kan sa tuyang mga obispo, sabi niya sa kan mga obispo, those who suffer deserve understanding. Itong mga kapamilya ta, na nag-aagi nin kadipisilan, lalong-lalo na ining mga mental health issues, kay puhanta po sindag sa buton, they deserve compassionate care and loving accompaniment. Perhaps, kapamilya ta ini,
na daita araman sa indang pinagdadaanan. Some people around us are fighting battles we know nothing about. Kaya imbes na husgahan ta sinda, instead of judging or instead of saying, ay, ini mga tawong ini kulang lang sa pangadji, kulang sa pagsimba. Imbes kaiyan, let us first listen to them. Let us accompany them. Let us pray for them and let us pray with them. Let us help them seek, according to the bishops, the care they need. Dapat daan simbahan must become a place where people are not ashamed to ask for help. Siyempre, mantangyaon po kita sa kinakban, there will always be weeds in the world. And they are represented by the evils happening around us, the injustices, the violence, the mental health struggles that some of us are going through, family problems, and many burdens we carry silently. Pero sinasabi kan sa tuyang kagurangan, digli sa tuyang ebanghelyo, dai kamo mawaran nin paglaong. God is patient. God is still working. Pagdating ng panahon, justice will prevail. Magpasensya sa nakita. Tiyagaan tayo ng impeachment. Maging mapagpasensya. Tamaabot daan panahon. Ang mga rikot asin upi-upi isisiparar sa mga marhay na banhi o marhay na paroy. Pag-abot kan panahon nin pag-ani an maraot isisiparar, isisiblag sa mga maray. Evil will not have the last word. So until then, be patient with yourself. Sabihin daw yan sa turog mo ng katain. Be patient with yourself. Pukawa, tagari, turog na. Pukawa. Be patient. Sabihin hagiraray. Be patient with yourself. Be patient with others. And most especially, be compassionate. Because sometimes, the greatest miracle we can offer another person is not a solution, but our presence. Amen? Una nindo tapos na, may kasumpon pa. Kaya sabi kan kagurang na, madya kamo sako, kamu gabos na mga napapagal asin nagagabatan, takamo sa kuyang tatawan nin kapahingaloan. Sana, ang sa tuyang parokya, ang sa tuyang mga pamilya, asin komunidad, maging lugar na kung sain ang kada saro nagtatarabangan, where no one suffers alone, where patience replaces judgment, where compassion overcomes indifference, and where hope is stronger than despair. So bago ko tapusan sa kuyang humiliya, gusto ko po kamo imbitaran na sabayan nindo ako sa pagkanta kaining kanta ni Basil Valdez. Magayuno ng mensahe kaining para sa lambang saro sa tuya na may mga pinagdadaanan sa buhay. And i-dedicate ta ini duman sa mga tao na igwang mga pinagdadaanan na kagabatan, lalong-lalo na going through a mental illness, struggles or issues sa buhay ninda. So, sarabay niya ito ining kantahon. Gabus po magkanta. Life is not at all that bad, my friend. If you believe in yourself
If you believe there's someone who walks life with you, you'll never be alone. Just learn to reach out and open your heart. Lift up your hands to God, and He'll show you the way. And He said, cast your burdens upon me, those who are heavily laden. Unto me, all of you are tired of carrying heavy load. For my yoke I will give you is easy, and my burden is light. Come to me, and I will give you rest. Thank you po. Amen to that. May mga naghibi. Ako napahibi man ta, pirmi kong nadadangog iyan sa FM, tigtutugtog sa Funeraria Milagrosa. Sige na tabi, tirindog na kita. Pahayagtaan sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako sa Diyos, amang makakamhang, kaglalang, langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam uli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan, asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuokan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa poropakinabang ni mga santos, sa pagpatawad ni mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. bilang banwaan na pano ning kaluyahan, darahuntaan sa tong mga pangangaipo sa langit non na Ama, na sa iyang dakulang pagkaherak asin pagkabuot, maot na kita gabos makaligtas asin makaabot sa pakasabot ni kan katotoohan. Kaya sabihon ta po, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, danay na magtrabaho para sa karahayan kang gabos na tawo, na pinagkatiwala sa inda, urog na ang mga dukha asin daing sukat, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing bilang sarong komunidad, mamidbid niya to ang karahayan kan lambang saro, magin mamumukton sa kapwa, asin maglikay na maghatol o magtuligsa sa mga nagpapasalangdalan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nalalagalag sa makasalan na dalan, asin nakakamati nin kamunduan, kaurasaan asin pagsikwal, mapukawan kan paglaom sa pagkaherak, asin pagkamuot kan Diyos, asin makabalik sa tamang dalan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naggehelang, mga nagsusulo-sulo, asin mga nagsasakit, magkusog ang buot, asin bindisyonan, huli kan pakasabot na ang Diyos, danay na namumuot sa inda, ipamibi niya to sa Kagurangnan, kagurangnan. hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mapatawad sa saindang mga kasalan, asin magkamit nin katuninungan sa langit, sagkod paman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit to na Ama, ang kapangyarihan kan sa imong pagkamuot danay na nagaanduyog sa mo. Tabangi kami na dai mapurisaw kan mga kasibutan kaining kinaban, asin dai madaog nin karatan sa samong pamuhay-buhay.
huli kay Kristo, dasamong kagurangnan. Amen. Dulot niya mo sa imo, Ama, Ng Diyos kabusen. tinapay sinalangay, Ay, mga talaga sa muyang kapangalan, inulat niya mo sa iyo na para sa mga kalwang nagtanong, nagturong yung Dulot niya mo sa imo, Ama, at tinapay sinalangay ni. Dulutin kalwang nagtanong, nagturong Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos sa magmakakamhan. Akoon malugod kan kagurang nananatang sa saymo mga kamot, para sa kaumawa na sin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niya. O Diyos, na sa sarong malinigo na sakripisyo, pinarigon mo ang pagkakaibanin mga dulot sosog sa tugon. Ako ang sakripisyo sa imo kan mga maimbod na nasasangkuban mo, asin pabanalakan kaibang bendisyon, siring sa mga atang ni Abel. Tanganing an idinulot kan lambang saro sa paggalang kan sa imong kahalangkawan, magwara sa gabos, nakaligtasan, huli kay Kristo, na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa saymo Itaas ang mga puso, Initas minas sa magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninig ko asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran. Ginibo mo ang gabos, na sangkap kan kinapan, asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon, alagad ang tabo, hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop sa iya ang gabos nangangalasan kan mga bagay, tanganing siring sa namamahala, magin kagurangnan kan gabos mong linadang, asin sa tubang kan darakula mong gibo, padagos na mag-omaw sa imo, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Kaya kay riba kan gabos na anggeles, kapinag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Ang langit asin nagkapandokan sa imo kamurawayan. Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Hosanna sa kaitaasan. Palalang inaligid sa ngaran ng kagurangnan. Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Hosanna sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak kasing dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon,
nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak, ini tinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Sirigman pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom ka ini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan napapabuloson, para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum makagurangnan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Leon, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumdumasa sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag, kan sa imong lalaugon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba, ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahanan sa tuyang patron, na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, kaibahan si Saint Charbel. Nakainto pa, nakapagaya-gaya sa imo, magtanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos nakagalangan, asin kamurawayan, sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Ngunyan, mamibi po kita kan pamibi na itinukdo sa to kan sa tong kakurangnan.
kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimimi kami kagurangnan warasan, sa mga aldaw niya mo ang katuninongan tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man digtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sumong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulit sa imuhan kahalin, Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, iwinawalat ko sa Indo, ansa ko katuninongan, itinatao ko sa Indo. Hare paghilinga, ansa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkani ko ana siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahada sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imo Sa tuya mo niyan, nahihiras sa lambang saro, ang inako niya tong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan ginapan, paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako kung maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
pamibi sa Hobileo. Mamumuton na Ama, minadulog kami sa imo sa pagpapasalamat sa 75 taonin sa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod. Tukdoi kami maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inaantabayan mo kami kaidto, ngunyan asin sagkod paman, patalubua kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamoot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo, tanganing magi kaming padi, propeta asin hadi para sa banwaan mo. Huli ki Jesucristo, kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, San Judas Tadeo, Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, kaugaying hilngaan sa imong banwaan, asin ang tinukduan mo kan mga misteryong langit noon, gibuhang makabalyo hali sa daan, pasiring sa bagong buhay. Huli ki Kristo na sa mong kakurangan. Amen. Matukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo. Nagabot po sa 38,612 pesos and 65 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa. Nagabot po sa 4,275 pesos and 75 centavos. Ang second collection nagabot man po sa 10,437 pesos and 50 centavos. Siring man sa masunod na Domingo, Hulyo 26, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan asin tada Sunday, kun sain dadarahon tapo ang satong tada canister, asin i-offer po ini sa offertory. Pinapaisip po sa gabos na ang minasunod o ordinahan bilang mga padi sa San Gregorio Magno, Albay Cathedral, sa Agosto 4 sa oras na alas 8 nin aga. Reverendo Junel Ramoso Argamosa, kan Our Lady of the Assumption Parish, Ginubatan Albay, asin Reverendo Matt Jason Naag Latore, kan St. John the Baptist Parish, Kamalig Albay. Kasabay man po ninda na oordinahan bilang mga diakono ang mga seminarista na sina Seminarian John Roger Rodriguez Avila, kan St. John the Baptist Parish, Jovillar Albay, Seminarian Leonardo Avila Canwell, kan Our Lady of Guadalupe Parish, Lidong Pulangi Albay, asin Seminarian Ray Bondok Madrigalios, kan St. John the Baptist Parish, Kamalig Albay. Kung may aram po kamo na makakaulang sa saindang ordinasyon, paisihon po tolos an opisina o sa chancery. Mawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kanakaaging simana, mga anonymous na may kantidad na 900 pesos, tulong 500 pesos, 400 pesos, Don SB Appliance Center 5,000 pesos, a parishioner 3,000 pesos, Lilia Macan 500 pesos, Cirilio Mercado Family 500 pesos, Kaiser Pharmaceutical Company 400 pesos, Eden Morante 300 pesos. Diyos mabalos po. Matindog na po kita gabos para sa huring bendisyon. Salamat po sa lambang saro sa Indo, sa mga naglingkod sa tuyang misa, buon sa choir, live streamer, lectors, commentator, lay ministers, mass collectors, and asinan sa tuya pong mga altar servers. Siyempre, pasalamatan taman ang presence kang PNP, asin kan sa tuyang PSO, na padagos na nagtatabang po sa tuya dyan sa luwas, sa pag-manage kang traffic while ang sa tuya pong celebration are ongoing. So, thank you very much po. Nakiulay kita na
lalong-lalo na pag Thursday and Sunday, at least they be here to assist us, at the same time lenient enough na day pagklaman ang mga sasakyan nindo habang nagsisimba po kamudigdi pag Domingo as in Huwebes. So, yanan sa tuyang request sa tuyang local government unit as in sa tuyang mga PNP and anong apod kayo ni PSO. So, thank you very much po and God bless you. Ang kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. bendisyonan lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton asin maherakon anama an aki asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Sarabay po kitang mag-awit. Yayaan, inantabayan, sinusugo kan kagurangan. Sararo kita sa satong pagbaklay, aninterong albay gabos kita magrukya. Nitong dekada may lima, ang Diyos tanay nakaibata. Simbahan na sinudan, kaya kita pababayaan. Niliyayaan, inantabayan, sinusugo kan karurangan. Sararo kita sa tong pagbaklay, yabos kita magrukya. Yabos kita magrukya, magrukya, magrukya. Salamat po. O pamarahaw na una kamo tagari tigruloya so pagkanta.